Selamat datang di channel Masuk Teknik. Kali ini unboxing diesel Yamaha 30 WK atau 1125. Seperti apa produk Yamaha yang besar ini, yang 30 WK, kita lihat ya. Sebelumnya jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Terima kasih telah menonton video ini. Dukung channel Masuk Teknik dengan cara subscribe. Doa kami semoga usaha diberikan kelancaran serta hasil yang berlimpah. Salam pejuang pangan Indonesia. Ya, inilah Yamaha ZS1125 tanpa tangki. Dan serialnya yaitu ZS1125TT. Untuk berat kotornya 205 kg, ada pun berat engine-nya 190. Dan inilah Yamaha ZS1125 tanpa tangki. Untuk reach speednya yaitu 2200 rpm per menit. Dan untuk HP-nya sendiri ini setara dengan 30 HP atau sama dengan 30 PK. Beginilah bentuk dari Yamaha Max ini sendiri. Pulihnya ini memiliki 4 space, jadi bisa untuk fan belt 4 ya. Kebetulannya memang di sini untuk bodi-bodinya sama dengan dompeng, atau spare partnya juga semuanya sama dengan dompeng 30 PK. Dan terlebih lagi untuk produksi dari Yamaha ini setara dengan Soan, juga Tianli dari Cina. Baiklah, kita simak bersama-sama untuk bodi-bodinya ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Lo komen bila ada pertanyaan-pertanyaan, dan nanti kita uji coba bersama-sama ya. Simak sampai habis ya. Terima kasih sudah menonton video saya. Orang banter. Nek gak banter ya bali. Aku ora kuat tok. Padahal awakmu kotek ngono lho. Kok mana aku? Sik kurang banter gak, terus gak, terus. Terus, terus gak, terus gak. Terus gak. Wis. Balik karena gak kuat, jadi balik perlu sama. Ayo Pak, terus sampean Pak. Bapak ini yang orang yang kuat ini. Walaupun giginya satu, tapi kekuatannya 1000 laki-laki. Ini Pak tua turun tangan. Iya, joget dulu. Ayo. Harus kuat powernya ya, karena kalau gak kuat juga akan mental. Thank you.
Ini stasionernya kecil sekali, bagus untuk ngedek. Ya tepak, bau tikendur kaben sini kok. Mantap. Terima kasih yang sudah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe agar kita bisa saling sharing dan pengetahuan tentang alat-alat tempat guna lainnya. Baik, salam dari Masuk Teknik Pejuang Pangan.